A diakin ah tuni lamdang tak mah in ah kha in ah hong makaih zel in ah, eite kisapzah a vantung van an ahi manna teng khiat zel a hoih Jesu Pasian min tha le pahtawina tang kik ta hen. Sia Joseph le a lawmte mi sagih, Topa nambat zah lian gospel zong Topa in hong puak in ah, hong thugente zong in ah, hong lasakte zai oihnate zong in ah, eite hong nosuahsak kik zel hi. Halleluiah. Tuni takin ah khangnote in ah pulpit anglum luah thei ding in ah, amaute geelnate deihsakna Satan ka ngah manin zong ka lung a dam mahmah a, ka angtang mahmah hi. Hai le, tuni takin ah i thulu ding pen, na khantohna kepsiam in, ci hi ding hi. Na khantohna kepsiam in. Thuhilhna lamah hong tai zaw kha in cin, Lai Siangtho sim nading mun tawh kisai Timote masa a lian 4 a neu 15. Timote Lai Siangtho a lian 4 a neu 15. Mi khempeuh in na khantohna hong muh theih nadingin hih thute limtakin ngaihsun inla, hoihtakin na sem in. Na khantohna kepsiam in. I simkhiat Lai Siangtho kammal a thakin ah Jesu Pasian in thupha hong piaksak kik ta hen. Halleluiah. Tuni in ah pilna le siamna lo in ah a mawkmawk a kilamto a kikhangto cih om thei lo hi. Nang le kei in ah, i nungak i tangvalte in ah a khangto zel, i khantohna a kepcing siam, a kepsiam i hih theih nadingin pilna tawh a tonkhop, pilna tawh a luankhop kul hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua ahih manin tuni takin ah khangno ni ahih deuh manin ah hih thulu kong teel ahi hi. Na khantohna kepsiam in, ci ahi hi. Lai Siangtho le Lai Siangtho i laksiam kei leh a kintukalh tawh kibang in ah, amah le amah a kiguhek a, a kinialnial tawh kibang hi. Ahi zongah Lai Siangtho pen kitukalh ngei lo hi. A pom dan, a lak dan, ei tung panin ah, eimah ciat panin ah i lak dan kisam zaw ahi hi. Hih i simna kammal a nuai-ah simsuak leng, na gamtatna le na hihnate ah hoihtakin kidawm in. Kidawm in om lecin nangmah a kipan na thugen a za mite adingin phattuamna om ding ahih manin na nasepna ah hoihtakin om in. Timote masa a lian 4:16 simsuak leng, na gamtatna le na hihnate ah hoihtakin kidawm in om lecin nangmah a kipan na thugen a za mite adingin phattuamna om ding ahih manin na nasepna ah hoihtakin om in. Thupi taktak sa ing. Khangnote in ah a thubulphuh pen Mate lian 6 neu 33. Topa gam le a dikna zong masa in, tua hileh na kisapna khempeuh hong piak thuah ding ci hi. A gam le a dikna muibun zaw a, gilngek khehlet a, a gam zonna taktakah i sungtan theih nadingin tunin khantohna kisam hi. Amen. Kha thu khat gen pak ning ei. Khala revival hong kia in ah, khala kisa, ki-revive, kilam. A kuan lamla le a ciah lamla i tel mahmah kei leh i sen niam mahmah lai ve. A kuan lamla om in ah, a ciah lamla om hi. Tua ahih manin ah a kuan lamla pen ciah lamla tawh i khup sawm leh lem tuan lo. Tua ahih manin ah a kuan a ciah a la om hi. Tua ahih manin ah Zion la, Zion lam, zai nem cih khawng i lam theih takte a sen sang mahmah na hi zel in ah, khukdinsa nangawn ah i lam theih ciang a sen a sang mahmah na hi kha thu ah maw. Hih dan ah i diat ziahziah, i tung diat ziahziah lai teng ei a lawpcil na hi in ah, i level a na niam mahmah lai ahi ve. Tua ahih manin tuni in ah khangnote makaihna nuai-ah biakpiakna i neih ni ahih manin ah khantohna kepsiam in cin thulu kong la ahi hi. Nangmah a kipan na thugen a za mite adingin phattuamna om ding ahih manin ci hi ngiat hi. Kamgenna, thugenna, thupulakna, teci panna, na khempeuh la thu a kuan a cih om ahi ve. Gentehna teci na pan ciang hanthotna tawh kibang lo. Hanthotna le teci panna tawmcik khat kilamdang. Tua ciang ah hih takah sermon le tuni tak kong gen sawm bang pen sermon lai hi lo in ah thuhilhna lai ahi ve. Tua hi ciang thuhilhna lam lai-ah a kitai ding hi. Tua hi in ah khantohna kepsiam a kemcing siam hih theih nadingin Topa kiang pan pilna i ngah kul. Topa kiang pan cimna i ngah kul. Tua thu zong denteh a nunung lamah gawl sawm ding hi hang. Timote masa a lian 5 a neu 1. Nang sangin a uzaw mite tai bawl kei inla, na pa bangin bawl in ci. Na pa bangin ngaihsun in ci. Ei sanga uzaw mite i tai bawl leh amau hong dawn pah lo hang hai hong sa mahmah. Mawl hong sa mahmah. Cim hong sa vet lo. Na uzawte limlim tai bawl thei lo ding cih i Lai Siangtho hong gelh lian hi. Tai bawl kei inla na pa bangin ngaihsun inla na pa bangin bawl in ci hi. Tun khangnote makai nei in ah, department khempeuh makai nei hang. Makai lo a kipai thei vet lo. Lubawk om lo a kipai thei vet lo. Ahi hang makaihna hoih a kimakaihsakna hoih lo zel hi. Tua mah bangin khantohna i kepsiam nadingin zong pilna hoih a kipilsakna hoih lo zel hi. Tua kisam mahmah Zomite sungah, i kha mite sungah, i gamah kei a tuih cung khazia tawh kisai, khuangpu tawh kisai ka phulkhak tawm lo hi. Tonzang gal hi-ah Tuimang lam hong ban lo bilbel hi kei leng maw, tua lo a bel khuang ka tum lohna om lo ci ni. Pawlkhatte in ah en tha ngah mahmah in ah luan cita luang ahi cia tua pen mi tu tup lai mil lo thik a. Ama lung, ama ngaihsutna pana nuam lua sa a hong muai cia amah zong ut lua in ah khuang peuh hong tuh e. Khuang peuh hong botkhia e. Tua pen a kuan lam le a ciah lam a tel lohna hang ahi ve. Kuan lam le ciah lam i tel ciangin i level hong sang mahmah ding a. Tua in ah i khantohna hong kemcingsak in ah hong kepsiamsak ding hi. A tel semsem hong tate Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Tuni in ah hih thute nakpi takin ah i ngaihsut dingin ah ka lungsim ah hong lian mahmah hi. Den ciangin ah Topa kiang pan pilna cih i sin ding a, tua ma deuhin Lai Siangtho sungah a kigelh pilna lo buang Topa'n pilna sang lo mawk ahi ve. Korin masa a lian 1 neu 19. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah mipilte pilna kisusia ding a, miteite teina kiheikhiatsak ding hi. Hih pen na kigelh liuleu hi. Na dang khat bang leh i zin mangpa bang hong bulphuh mate, pilna in innpi khuam sagih phut ci. Tua zong Lai Siangtho paunak sung mah kigelh ahi ve. Hih gel a kitawng tawh kibang, a hang kitawng peuhmah lo hi. Laksiam leng maw? Tua ahih manin ah mipilte pilna le miteite teina kiheikhiatsak ding ci-in ah hih munah na kigelh hi. 20 simsuak leng, tua ahih manin tu huna mipilte, miteite le thusel a siamte bangin kimang ahi hiam? Hih leitung pilna pen haina a suaksak khin zo ta hi. Hih takah miteite le thusel a siamte bangin kimang ahi hiam? Hih leitung pilna pen hoihna, hih leitung pilna pen haina a suaksak khitna kilang khin zo hi. 20 ah simsuak leng. Tuni-in ah hih thu nuai citak nuai phot ni-in ah den ciangin ah Topa kiang pana hong pai pilna pen tua tawh khup nuam hi hang. Korin masa lian 1 neu 26. Sanggamte aw, Pasian note hong sap laitakin na omzia uh ngaihsun un. Leitung mite muhna panin note a tamzaw mipil na hi kei uh a, mi vanglian zong na hi kei uh hi. Mi thupi zong na hi kei uh hi ci. Den-in ah i kha lasakte khong i pilna tawh lem ding leng lem vet lo ding e maw? Zong lem siam lo ding hi hang. A hang, nang le kei i hihna bangbang leibelpa, nang leibelnu, nang leibelpa, kei leibelpa, ama minthan nadingin ama kha late, van late hong awisak vanglian Topa a minthang ngiat ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih manin ah vantung Jerusalem pen sal hi lo a, eite pianna nu ahi hi ci. Tua manin ah vantung Jerusalem late awi zelzel thei a i om ding nakpi takin i lunggulhpi pen hi a. Tua ahih manin ah i theihna a kihel lo, i sep theihna a kihel lo, i pilna in a muhbat zawh loh vanlapite i hoih theih zelna Topa hehpihna i tanna hang hi ci-in ah Jesu min tawh i pulak hi. Halleluiah! Tua nopna thupha a mi siangthote tungah hong kip den ta hen. Khutbetna tawh Topa pahtawi kik dih ni. Praise the Lord. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hih takah 27 a simsuak leng, ahi zongin Pasian in mipilte a maizumsak nadingin mihaite hong teel a, mi thahatte a maizumsak nadingin mi thanemte hong teel hi ci. 27 a simsuak leng. Hih pen om kei leh nang le kei pen maw, Topa teelna, Topa sapna a ngah kha ding bang hi lo. Ei sang mite kankil let zaw in, mualvum let zaw in pil lua uh hi. Zong hat lua uh hi. Zong hau lua uh hi. Hauna le pilna le cimna tawh i Pasian thu, thukhung a mu ding hi mawk leng nang le kei in ah mu ban lo ding hi hang. Tua ahih manin tuni-in ah hih a thugen pen hoih mahmah in ah man mahmah ka sa a, mipilte a maizumsak nadingin mihaite hong teel a, mi thahatte a maizumsak nadingin mi thanemte hong teel hi. Nang le kei a thanem, hatna them zong nei lo, Topa'n hong zongkhia in, a thukhung tawh hong samkhia in, a biakpiakna sungah hong songtangsak zel vanglian Topa a minthang kik ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih manin tuni-in ah, tuni i thupi pen na khantohna kep siam in ci. I thungetna Topa'n dawng in ah, den zong gen khin hang. Zolia Zotang buluah kei ve. Amen. A ban om lai. Ei local ciang hin mete a ban om lai. Tua a ban ding zong thunget kul ve. Maw? A level om toto hi ei. Khat khit khat a banban a pai toto kha thu zong. Pasian thu zong tua dan a banban a om mawk hi ei. An ka tan cilin ni khat haksa sa lo mahmah. Ni nih hong tung, ni thum. Ni thum khit tak ciang pen tawmkhat a thuak kisiam ta. Tua takteh ni li ni nga an tan ding thusuak pen ni sagih ahih cianga, Suangzang ah gammial nawk a ka om laitak un pawlpi ding nai lo. Ni sagih ka thubulphuh pen, an tan thunget kipat ding ciang thubulphuh ding khat ngaihna, a khuakhung pan suangtumpi a tuk ni-in ah bulphuh un ci hi mawk hi. Lamdang sa peuhmah ing, tua hi ve ka bulphuh. A suangtum hong tuk takpi le bang cih ding ci kei. Kei bang ko sungah naupang pen kei ciah tua hun laitak maw. Tua khuakhung pan a suangtumpi tuk takpi mawk leng bang cih ding ci-in ah, ngen phot ni. i ngaihte ci-in ah ngen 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 in ah, ni khat tung lo, ni nih tung lo, ni thum dong tung lo, a phi tung lo, ni nga tung nai lo, ni guk tung nai lo, ni sagih takteh a phi hong tung mawk hi. Lamdang ka sak tua hun laitak maw. Ni sagih antan pen ni thum i khen khit takteh zawh nop peuhmah. A sin khin tek zong om kha ni in ah, ni sagih a kheng bel ken zong tam sin nai keng. Hi in ah, tua hong tantunna pen bang teng hiam cih leh, tua Suangzang khua area tengah huihpi kipei in ah, guahpi kipei in ah, gial pen khuttum ci-a a gol kia ahi ve. Suangphei khawng a kia lo, Pakzang khawng a kia lo, a khuakim a khuapam a kia vet lo. Tua bangah hong kiat tak ciangin ah, tua gial kia pen bel khuttum cia bang ahih ciangah sikang bel a deng let ziahziah ahi ve. Ahi hang tua laitak ko pen kha nuihna tawh Topa'n hong ompih in ah, tua gial kia huging za lo dingin ko teng kem in ah, deihtak thu ngen in ah, kha nuihna tawh nuinui in ah, ka innteeknu bel om thei lo. Bang hang hiam cih leh, gial nasia lua ahih ciangah, no lah thu ngen ngen nuinui mai, i inn lah gialpi in deng ziahziah, kei ka tai nading thei lo ci, amah pen inn sung inn pua kawm kei. A hang ko pen ka thunget uh, ka ngahna uh thunget lawhcinna hi mawk ahih ciangah, kha nuihna tawh Topa'n hong ompih. Tu bang ka ngaihsut kik teh lamdang sang. Tua gial kia hong theng in ah, ahih takteh ka pusote gial pen vum zihziah in, ahi hang tua khit phet in ah, aktui tang nga leh tampaya pum thum nupi khat in hong kholh lian. Kei ka omna pan Topa'n hong hopih in, tua gial kia huihpi kipei pen hih gospel-te thungetna hi ci-in ah kei hong kitheisak ahih manin ah, hong maisak un ci-in ah, aktui pum nga leh tampaya pum thum tawh hong pai hi. Tua tak ciang Topa'n a kong a na honghong hi ta e maw. In a kong a honghong na hi ta in ah, tua kum pen pawlpi tua munah ding in ah, pawlpi a thukhung kha meikhuam hong kiphut hi. Tua Topa min thang thupina tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni gen ka sawm vet lo, hong gen kha ve, Topa'n kisamsa hi inteh tua maw. En lamdang mahmah sa hi. Tua hi in ah, tua bang dan a hong pian tak ciangin ah Topa'n a gam kek in ah, Topa'n na lianpi hong sem hi. I Pasian thu ah pai kik ni. Pilna, Topa piak pilna cih pen i kikup ma deuh in ah, khat i pai nuam a. Peter masa a lian 3 a neu 4. Pasian muhna a manpha mahmah hi, lungsim phuakzia a tul thei lo sunglam hoihna na bulphuh zaw un. Halleluiah! Halleluiah! Kha mite eite kisaktheihpih ding le i bulphuh ding pen a pualamah a kimu, a pualamah a tungtham ahi lo a, a sungtawng hoihna a bulphuh dingin nang le kei Topa nakpi takin a hong deihsak hi. Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih manin tuni-in ah hih pen tha ngah lua ing. Pasian muhna a manpha mahmah hi, lungsim phuakzia a tul thei lo sunglam hoihna na bulphuh zaw un. Sunglam hoihna tawh i nungak tangvalte lawmta banga, vakhu kop banga a kikhawlsiam dingin revival nopsakna in i nungak i tangvalte tungah tua Kha Siangtho nopnate Jesu Pasian hong tungsak ngiat ta hen. Khut beng dih ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Nakpi takin ah tha ngah ing. Korin masa a lian 3 a neu 6. Keima nasep pen khaici vawh hi a, Apollos in nasep pen tui buah hi a, ahi zong a khangsakpa ahih leh Pasian ahi hi. Amen. Ute naute, en maw, i sep theih ciangciang sem ding hi hang a, a hiang khansakna pen Topa khut sungah om kingking hi. Amen. Topa in a gam a zaisak nading ama khut sungah om a, nang na gen theih tawpa gen ding, ken ka gen theih tawpa gen ding. I siam tawp tek suah a mapang ding. Ahi zongin a gam kekna, a gam zaina, a minthanna le Topa khut ah, Topa sep dingin ah nga ding hi hang. Praise the Lord. Halleluiah. Tua mah tuni-in ah hih takah a gen pen tha ngah mahmah kai ve. Sawltak Paul in keima nasep pen khaici vawh hi a, Apollos in nasep pen tuibuak hi ci. Ahi zongin a khangsak pa hi leh Pasian hi ci. Tuni-in upna tawh khaici tuh ni. Upna tawh zong, gamtatna tawh zong tui buakbuak ni. Ahi zongin hong po dingin, hong pak dingin, hong gah ding pen Topa khut sungah nga ni. Halleluiah. Halleluiah. Zuntate tungah sunglam hoihna tawh bulphuh in ah, Topa gam a dingin ah pilna cimna tawh kemcing siam dingin hih kammalte Topa in khatvei thupha hong piaksak kik ta hen. Khupdana tawh Topa pahtawi ni. Halleluiah. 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 Nakpi takin ah tha ngah ing. Peter masa a lian 4 a neu 7. Na khempeuh a bei nading hun hong nai ta hi. Nomau pumpi ki-uk tawm thei-in pilvang unla, hoihtakin thu a ngen thei-in na om ta un. Na khempeuh a bei nading hun nai ta hi. Nomau pumpi ki-uk tawm thei-in. Mi hilhhilh, mi thuhilhhilh, mi taitai ding om nawn ken. Na pumpi nangmah in ah kem zo in. Amen. Hih kicing peuhmah, tom mahmah, tom kimcing hi. Na khempeuh a bei nading hun hong nai ta hi. Nomau pumpi ki-uk tawm thei-in pilvang unla, hoihtakin thungen thei-in na om ta un. Topa thupha hong piaksak kik ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi. Nakpi takin ah hih kammal pen ka lungsim ah hong lian mahmah, hong lian mahmah hi. Tun Topa piak pilna kikum dih hiang. Lai Siangtho a dangte ah ka muh loh zong hi kha in cin, a hiang kei muh ciangciangah Topa kiang pana pilna, Topa piak pilna a ngah pen Solomon bek hi. A dangten Topa kiang pan pilna ngah khol lo hi. Solomon in bang hang ngah hiam cih leh, Kumpite masa a lian 3 neu 9, tua hi ciang keimah in a sia le a pha ka theihtel nadingin na mite uk nading thutheihtelna lungsim na nasempa hong pia in. Bang hang hiam cih leh hih zah a lian, hih zah a tam na mite kua in uk zo ding ahi hiam? Solomon kumpipa in hih tawh thu ngen. Hih tawh thu a nget takte Kumpite masa a lian 3 a neu 10 ah Solomon thungetna in Topa lungkimsak hi ci. Amen. Lamdang peuhmah. Solomon thungetna in Topa lungkimsak ci hi. Nang le kei i thungetna in Topa a lung a kimsak mah hiam? Topa lungtang a sunban zo mah hiam? I phatnate in ama bil a tung taktak zo mah hiam? Solomon in ah thutheihtelna hong pia in, na mite hih zah a lian, hih zah a tam ka uk zawh nading ci-in ah Solomon in ah nakpi takin Topa tung a kiko laitakin ah, hih a nuai a simsuak leng Solomon thungetna in Topa lungkimsak ci. A thungetna, a kikona Topa lungkim mawk ahih ciangin tun bangteng sepsak hiam cih leh, Kumpite masa a lian 3 neu 11. Nang a ding khansauna ahi a, hauhna ahi zongin na galte thah zawh nading hong ngen lo na hih manin ci. Tua hun laitak phu kilak hun laitak hi. Nam le nam, gam le gam, beh le beh, phu kila a, ngawng kitan a, gal tual gal a kisim ngiatngiatna a hun ahi hi. Ahi hangin ah tua hun laitakin ah a mite uk zawh nading aman thutheihtelna pilna ngen ziau in ah, hih takah Topa lungkim ahih manin ah, khansauna ahi a, hauhna ahi zongin na galte thah zawh nading hong ngen lo na hih manin, en in, nangma nong nget bangin kong pia ding hi. En in, nangma hun ma nang tawh a kibang a om loh nading le nangma khitah zong nang tawh a kibang hong khan loh nadingin pilna le theihna lungsim kong pia ding hi. Khut beng ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua hi. Solomon pilna pen Topa piak hi. Praise the Lord. A zipi, a zino zah bel gen kei ni in ah, tua lam bel zong eng ngam kei ang ei, tua lam bel maw, en ngam ding zong tuat khang in ah, tua lam gen kei ni in ah. En, siate khat in bel, a zipi 700, a zino 300 ahih ciang zingsang a thawh teh, a min a puam zong a man zong lot ngah zo nawn lo ciang, "Aw nang zong maw, aw nang zong maw," ci kawikawi ci e. Ama i zi neih zah lam bel gen het kei zaw ni in maw. Tuni in ah, hih takah a thungetna Topa a lungkimna hangin ah, hauhna la ngen lo maw, a galte thah zawh nading la ngen lo ahih ciangin, Topa lungkim lua ahih ciangin, hih takah bang tengpi hiam cih leh, nangma hun ma, nang khitah zong nang tawh kibang hong khan nawn loh nadingin ah, pilna le thutheihna kong pia ding ci ngiat hi. Pilna, cimna, thutheih telna kong pia ding ci ngiat in ah kamciam mawk ahi ve. Kumpite Masa a lian 3, neu 13 simsuak leng, nangma hun sung tawntung kumpi dang nang tawh a kiteh theih loh nadingin nong nget loh hauhna le pahtawina zong kong pia ding ci lai. Praise the Lord. Hauhna ngen lo, nong nget loh hauhna hong pia ding. Nong nget loh pahtawina, minthanna zong pia ning ci lai. Mizote in ka dil loh zawk malsawmna a cih tua hi. Tua ahih manin tuni in ah lamdang mahmah sa ing. Solomon a pilna lei pan ama ngah hi lo in ah, lei pan a sel a ngah hi kei. Tunglam pan vantung Pasian kiang pan a ngah hi. Lamdang mahmah hi. Tua ahih manin ah ama khitah zong amah sang a pil zawm thei nawn lo ding. Ama ma ate sang, ama amate zong amah sanga a pil zawm thei nawn lo ding in ah Topa'n a kammal a gen mawk hi. Tua ahih manin ah i khangno nungak tangvalte tungah Solomon pilna cimna thupha, tua Satan i kideihsak a, Jesu min tawh tua thupha hong tung ngiat ta hen. Khutbetna tawh lungdam takin sang dih ni. Praise the Lord. Halleluiah. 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 Tua ahih manin tuni in ah nakpi takin ah ka lungsim ah hih thu teng lian mahmah. Ciangin ah khangnote in khantohna i kepsiam nadingin bang kisam hiam cih leh, khantohna lampi ah midangte tawh tonkhop loh phamawh hi ci mawk hi. Khantohna lampi i totna ah midangte tawh tonkhop loh phamawh. Nihna, na ngimna a san mateng na ihmut suaksuak ding ci mawk ahi ve. Tutung i zin mangpa i hong kamgen kha nasepteh lak hi. Na ngimna a san veva mateng na ihmut suaksuak ding ci e. Man ngel lo dia. Cim lua ka hih ciangin kual kha e cih tam hi ven maw? Cim lua ka hih ciangin mengme kha cih khawng tam hi ven maw? Tua ahih ciangin i ngimna sangsak mahmah ding. Na ngimna a san mahmah mateng in ah na ihmut suaksuak ding ci mawk ahi ve. Thumna, kilemna i deih leh mi tawh sepkhop theih kisam hi ci. Mi tawh a cih ciangin ah, kei innkuan tawh hong genteh leng, kei innkuan lo midang khempeuh mi hi ziau. Ka innkuan sung lo peuhmah pen mi hi mawk ahi ve. Tua ahih ciangin kei innkuan bek tawh kei leitungah khuasa nungta cih om thei vet lo. Dena la a kuan lam le a ciah lam om hi cih mah banga a semkhawm, a phatkhawm, a biakhawm i hih ciangin, lampi ah a paikhawm, a tonkhawm i hih ciangin, sepkhop siamna, lung kituak a, liangko kim a, puakkhop siamna, khangno nungak tangvalte tungah Jesu minin hong tung ngiat ta hen. Halleluiah! I ngimna san citak sangsak peuh leng hih paunak tungtawnah ihmut in ah hun ngah lo hi mawk ahi ve. Cim lua, tutphah tungah kual meng makha ci om lo ding, tuaten mun ngah lo ding. Tua ciangin ah, lina, Gualzawhna a ngah mite in tampi vei a puk mite hi ci. Gualzawhna a ngah mite tampi vei a na puk ngei mite ahi hi. Tua ahih manin a puk lo a bah lo kiom lo hi. Lungkiatna guamah ei i vekah a khawl vive. USA i tun theih nadingin ah Delhi lam pan, Malaysia lam pan, Thai lam pan, Kawlgam pan, lam tuamtuam zongin ah USA khuamual i suah theih nadingin lungkiatna tampi tak phu hi hang. A hang lungkiatna hawm suak loin ah Topa in ah a takin ah tua khempeuh hong gahsuahsak in ah i lametna hong tun tak ciangin USA ah tuallengin biakna a pia, revival nopsakna hong bualkhawmsak vanglian Topa ahi hi. Tua Topa a minthang kik ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Tua hi mawk a ve, Sia Joseph te bang hong gen khol lo a, tangval no sagih tawh gospel hong lengsuk hi mawk ahi ve. Tun giakvo hi cih leh dente leh tawh sawm leuleu ve. Tuni-in ah tua banga tua hong lengsak, Jesu hoihna a khumna alna hong nesak vanglian Topa hi. Praise the Lord. Tua mah tuni-in nakpi takin ah tha ngah mahmah ing. Gukna, na ngimna a san mahmah mateng na kim na pam a mite mawhmawhsak ding hi teh ci e. Hih zong nak man mahmah hi. I ngimna a san mahmah mateng i kim a pam a teng a mawhmawhsak thei. Hih tangthu pen na om mawk hi. Tua mah tuni-in ah i vision sangsak mahmah ding. I lungtup pen tun muh lai loh gam nuam tung dinga lametna tawh upna tawh a kuante hi hang. Upna tawh thasana biakna a piate hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Sagihna, khangnote bangtan tun sawm na hiam? Bang lo khat sem lo ding maw ci. Khangnote bangtan tun sawm na hiam? Bang lo khat sep sawm lo na hiam ci. Tua mah tuni-in khangnote tungah pawlpi hong kinga hi. Zan mah ciangin ah ko nu a pa nungakte ko pen pu hong kicihcih ding, bang e a kicihcih, a kiza lo ding lai ve. Pi hong kici ding, za mengmeng nawn lo ding. Zan mah ciang no pen pawlpi nu le pa dingte vive na hi uh hi. Tua khangno na hi uh hangin ah zan mah ciangin ah pawlpi muan le suan dingte vive na hi uh hi. Amen. Tua mah tuni-in ah na khantohna kipsiam in. Gamtatna, kampauna, nekna, dawnna, nakpi takin ah tuni-in ah pilna tawh a tonkhawm, cimna tawh a tonkhawm, pawlpi a huaisiam, department head khempeuh a makaihsiam, nu picing, pa picing, nungak tangvalte ahi kim dingin tuitak i thugilhna, i thutangko thute Topan a thakin sathau nilhsak hen la thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Ka gen mah bangin sermon lian hi lo in ah thuhilhna i man in ah, tua dan ciang i hunte a zang khawm hi ni. I vekpi in dingto ni. I vekpi in ding khawm dih ni. Khangnote a vision uh sang mahmah in ah ka pakta a, Malaysia lamah gospel kuan ding gel in ah, aw, sum omsa tawh gel lo in ah, bang bai zong na cin a upna tawh bawng go ding, fan zong ding ci hi ta ahih manin ah, khangnote maban khempeuh phawksak in ah apsak leng lunggulh hang. Khangnote maban a fan zon nadingte uh nakpi takin ah thupha piaksak ni in. Malaysia lamah hiang kawm in ah gospel a pai nadingte uh zong meidawn a vantungah leng ding uh ahih manin ah pai thei in cidam in ah hun nuam va zang thei in cidam hong tun kik dong un ah khangnote gelna Topan lawhcinna lianpi hong piaksak in tua bulphuh in ah thu ngen ding hi hang. Halleluiah. I vekpi in ah i phawk bang ciat in ah thungen khawm in ah a tawpna amen cih theih ding in ah ken hong khup ding. Topa mah kiko khawm ni. Oh, halleluiah, halleluiah. Oh my God, Lord, I love break and tap, Lord, say head can praise and who did it can maro, Lord, say head can forgive and khangnote Topa nangman nong tonpih a, khangnote nong makaihsak a. Halleluiah, amen. Oh, halleluiah, amen. Makaite makaihna ahi zongin, a gelnate uh ahi zong Topa, nungzuite'n Topa nungzui in, ginungthuapin kithumangin Topa, a sepkhop a bawlkhopnate Topa tunin, aw, etteh tak ka sa, aw, limpha Topa tunin ahi ka sa hi. Lungdam ung Topa, halleluiah in zong Topa. Malaysia lamah Topa gospel Topa, aw, zin le vah ding Topa gel uh hi. Topa gospel zingzin nadingte uh ah Topa kisam, aw, fante zong dingin ah Topa, aw, gante go dinga, bawngte go dinga, fante zong ding cih gel uh hi. Tuate khempeuh Topa nangman hong tonpih inla, nangman hong leptuahsak inla, nangman hong makaihsak inla, na hoihna thuphate tawh Topa hong phungvuhsak ta in. Halleluiah, halleluiah. Habriken lo haiken forkesen, halleluiah, amen. Aw Topa, gelnate a taka tangtun theih nadingin nangma makaihna kisam hi. Nangma oplumna kisam hi. Khangnote Topa, moi pen pa ham pen dongin, aw Topa, kilungtuakin, kithutuakin, tu ciangciang semkhawm ahih man Topa, ka nuam a ka angtang hi. Mailamah Topa hong pai ding hun le nite ah zong Topa, aw, kilungtuahnate kiphen la, sepkhopnate kiphen la, puakkhopte Topa kiphen la, aw, halleluiah, hihna bawlna khempeuh Topa, a lawm a gual ta dei zongin, aw, nu le pa ta dei zong, pi le pu ta dei zongin, etteh limpha ahi denden dingin khangnote tungah Topa, nangma ompihna, nangma tonpihna, nangma makaihna, nangma oplumnate hong kip tawntung ta hen. Tuitakin zong Topa, halleluiah, amen, na khantohna kep kemcingin, aw, kep siamin ci-in ah thulute zan a thute ka tangko hi. Tunin Topa, aw, nungak tangval nu le pate tungah ahi zongin, aw Topa, biakpiak nopsakna, na thusung nopsakna, phatna lasakna, hihna bawlna Topa, biakinn ah biakpiak tangtun ding kal ngaklah mahmahna le lawp mahmahna thate zong guan kim ciat ta in. Tuitak ka biakpiaknate uh hih ciang hong tunpih a, hih ciang hong makaih a, gualzawhna nong piakna tawh lungdam ko leh, zing ciang mengsa biakpiakna ka neihnate hong Topa hong kithuahpih a, kha an le taksa Topa lungtai taka zing ciang Topa biakna paina nong piakpih ding lunggulh leh, tuitak hih ciang tan nong tutpihna, nong kalsuanpihna lungdam ko in, a nungta min manpha bel na Jesu na min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Sion tate Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam mahmah ei.